Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an. Qala Sufyan bin Uyainah, "Laisal aqilu alladhi ya'riful khair wa syarr. Innamal aqilu alladhi idza ra'al khair ittaba'ah, wa idza ra'a syarr ijtanabah." Ila akhir ma qala radhiyallahu anhu wa ardhah. Al-Imam Sufyan bin Uyainah berkata, "Laisal aqil alladhi ya'riful khair wa syarr." Bukanlah termasuk orang yang dikatakan berakal, yaitu orang yang hanya mengetahui kebaikan dan keburukan. Innamal aqil, hanya saja orang yang berakal, kata beliau, Al-Imam Sufyan bin Uyainah, innamal aqil, hanya saja orang yang berakal, yang akalnya cerdas, akalnya yang pintar, alladzi idza ra'al khair ittaba'ah, wa idza ra'a syarr ijtanabah. Orang yang berakal adalah orang yang mengetahui tentang kebaikan, lalu kemudian orang tadi itu mengikutinya atau mengerjakannya. Dan orang yang berakal mengetahui tentang sesuatu yang jelek, dan orang tadi itu mau meninggalkan sesuatu yang jelek tadi itu. Mon coma sampèyan tao arèya racon, arèya ès degan, ta' dântè' rèng bârâs, masè rèng ghilâ tao. Arèya cennil, arèya tamanco'. Ta' dântè' aqil, hatta ghair aqil bisa mèdâ'aghi. Hatta orang yang tidak berakal pun akal mampu. Hadza ta'am, hadza khabith. Anèka kakanan arèya sesuatu yang menjijikkan. Orèng ghilâ bisa, orèng sè ta' berakal pun bisa, kana' kènè' pun bisa membedakan. Bukan orang yang berakal, orang yang hanya mengetahui tentang kebaikan dan keburukan. Biasa. Bânnè orèng pènter. Bânnè orèng cerdas. Bânnè orèng sè berakal. Wa innamal aqil alladzi idza ra'al khair ittaba'ah. Hanya saja orang yang berakal adalah orang yang mengetahui kebaikan, lalu kemudian mengikuti atau mengerjakan kebaikan tersebut. Oh, rèya majelisil khair, dâteng. Oh, rèya majelis èlmo, ngajhi. Anèka majelis maulid. Bismillah, areng-sareng amojhi dâ' ka Ghustè Kanjeng. Lamon coma tao, tapè ta' mengikuti, ta' berakal nyamana. Conto, sakrèksèk pèssè. Sakrèksèk pèssè, sa'-sak kas-rakas. Mèlè kamma, Mbah? Hah? Bârâs berarti. Bârâs berarti. Salat bi'-dhibi'ân saderajat. Berjamaah berapa? 27? 1 juta, bâdâ orèng mèrri' 1 juta. Bâdâ orèng mèrri' 27, mèlè dimma? Cerdas berarti sampèyan. Bisa membedakan antara 1 juta bi' 27. Arapa mon berjamaah mè' ghilâ kakè? Saperghem emmas. Saperghem emmas. Satrek bâto. Mèlè kamma? Pastè saperghem. Hebat. Hebat. Mon karo kadhâriyâ, biyasa. Tapè ketika sampèyan onèng bhârâng sè bhâghus, terros bhârâng sè bhâghus nèka dikerjakan, anèka berakal, èman. Jhâ' rèng tao bhârâng bhâghus ta' èkala'. Bhârâng sè berharga ta' èkala', ajib. Andi' otak ta' kakè? Bhârâng bhâghus ta' èkala'. Lè, anèna bhârâng jhubâ', la tao bhârâng jhubâ' ghi' èkala'. La tao tamanco' ghi' jhâjhâl, jhâ' pola teppa' pettès jhâjhâl. Rasaè. Ghilâ ta' ghilâ? Maka Al-Habib Abdullah Haddad adhâbu, "Ma adhallatil khadra'u, wa ma athqalatil ghubara'u." Manabi ta' sala. "Asyaddu hamaqatan mimman ya'lamul khair fayatrukahu, wa mimman ya'lamus syarr fa'amilahu." Tidak ada orang yang lebih bodoh di atas bumi dan di bawah langit, al-khadra, yakni langit, al-ghubara, yakni bumi. Tidak ada orang yang ada di bawah langit dan di atas bumi asyaddu hamaqatan, yang lebih melebihi kebodohannya, alias super top budhuna, budhu kuadrat. 100% budhu. Mimman ya'lamul khair fayatrukahu. Melebihi kebodohan seseorang yang mengetahui tentang kebaikan, fayatrukahu, namun dibuang begitu saja, tidak dikerjakan dan tidak diambil kebaikan tersebut. Maghrum. Berarti ta' andi' selera orèng arèya. Hah? Orèng ta' berakal orèng kadhâriyâ. Al-Haddad nèka adhâbu, budhu-budhuna orèng, orèng sè tao dâ' tempat sè bhâghus, la tao dâ' bhârâng-bhârâng sè bhâghus, coma èdina. Wa mimman ya'lamu syarr, bân orèng ghellâ' tao dâ' bhârâng sè jhubâ', mengetahui tentang kejelekan sesuatu, namun demikian orang tersebut masih saja tetap melakukan sesuatu yang jelek. Maka tidak ada yang lebih bodoh daripada orang tersebut. Adâ' orèng sè lebbi budhu orèng ghânèka. Fadilana berjamaah, fadilana siwak. Kan sè ngapèng siwak mungkin kennèng bitong. Sè ngapèng, padahal fadilana siwak, rak'atani bis siwak afdalu min sab'ina rak'atin bidunis siwak. Dua rakaat dengan menggunakan siwak lebih afdal daripada 70 rakaat tanpa siwak. Dimma kalakaghi kira-kira? Hah? Andi' siwak mon osom hajiyân tok. Mon èberri' siwak bi' majji ta' ghellem, ngamok, mènta sobluk. Haji Mardut can berri' siwak can. Kenapa karo siwak dinna' bânnya'? Nèka kakorangan kaulâ bi' sampèyan. Terus terang, akoèn bhâi la. Untuk urusan dunya kita pandai, kita cerdas, pènter. Mon parlo kalkulator, pènteran sampèyan, mon tong-bitongan. Urusan pèssè. Tapè ketika èsodoraghi amal kabhâghusân, pas moro budhu, gendheng. Anèka sè èdhâbuwaghi dhinèng Al-Imam Sufyan bin Uyainah, orang yang berakal, orang yang mengetahui tentang kebaikan, kemudian orang tadi itu mengerjakannya, orang yang berakal mengetahui tentang keburukan daripada sesuatu, lalu kemudian ditinggalkannya. Rèng pènter. Tao jhâ' racon ècoba. Jhâ' ta' pa-apa karo racon tikus, Baygon, ko' biyasa. La jhâjhâl mon ta' ngapo' colon kakè. Bâ dhâddhi orèng sè cerdas, jhâ' terros kabâdâ'ân budhu kadhâriyâ. Bâ dhâddhi orèng sè cerdas, bâ dhâddhi orèng sè cerdas, bâ dhâddhi orèng sè berakal. Ghuna'aghi akalla kakè. Ghuna'aghi akal nèka untuk memilah dan memilih apa sè èkalako. Mon sakèra parkara nèka jhubâ' ampon jhâ' kalako. Mon kèra nèka bhâghus, bhâr-kobhârraghi, pat-sempattaghi. Mon sampèyan noro'è ta' kobhâr, sibuk, sibuk terros adâ' rèng odi' ta' sibuk, mon la matè baru neng-enneng. Mon ghi' nyama odi' nèka ta' kèra ta' sibuk. Adâ' rèng carètana sibuk, adâ' orèng terros, "Ah, engko' ta' kobhâr noro' hadroh Bâ Saudan, ko' sibuk." Terros sè dâteng ta' sibuk, kakè tok dâ' iyâ. Anu, hadir maulid Jumat sore. "Oh, ta' kobhâr engko', engko' anu engko', super sibuk engko'." Terros engko' ta' sibuk, kakè tok dâ' iyâ. Èngghi, bulâ, bulâ sibuk, bulâ sibuk. Ghi mon terros kabâdâ'ân nga' nèko, sampèyan terros ta' bhâr-ngobhârraghi, terros alasan sibuk, alasan sibuk, akhèrra sampè' akhèrat. Orèng sè bânnya' sibuk neng dhunnya, ghu-lagghu bânnya' istirahat neng akhèrat. Orèng sè bânnya' istirahat neng dhunnya, ghu-lagghu sibuk neng akhèrat. Kesempatan sakonè' untuk istirahat, bânnya'an akhèrat. Berjamaah, maca Qur'an, wirdul latif, terros ngajhi, terros sakonè' nganggur, bânnya' kesibukanna. Nè orèng-orèng nga' nèka berarti ghu-lagghu' neng akhèrat bhâkal santai, santuy. Bânnè santai polè, santuy, è attassa santai jâ. Tapè sampèyan mon bânnya', mangkèn bânnya' santuy. Ngopa ngopi, ngopa ngopi, ngopa ngopi terros. Al-Qur'an la ta' ècamak sakalè, wirid la ta' èbâca sakalè. Solat sunnah la ta' èlakonè, duha walaupun dua raka'at, witir tekka' saraka'at ta' èlakonè, hati-hati, entabi. Sampèyan bhâkal sibuk ghu-lagghu' neng akhèrat. Kesibukan sampèyan neng akhèrat percuma. Coma sibuk sè ta' menghasilkan sesuatu apapun. Hanya tebbhâs sibuk. Hanya habisana coma mènta, "Rabbirji'un, la'alli a'malu fima taraktu." Ya Allah, "laula akhartani." Coma bisa sè nèka tok. Hanya bisa berandai-andai. Ta' mungkin bisa abâli polè. Marghâna sempataghi hadir majelis ta'lim, hadir majelis maulid, hadir majelis-majelis èlmo, hadir majelis-majelis dzikir, karena mungkin kalabân nga' nèka kaulâ panjhennengngan bisa èkoca' orèng sè berakal. Ghuna'aghi akal. Oh, hadza khair. Ittabi', toro' bunte', lakonè. Hadza syarr. Ijtanib, jauhi. Sebagaimana kaulâ panjhennengngan ajhâu dâri racon, buru dâri serigala, salamettaghi bhâdhân, salamettaghi iman nèka daripada kemaksiatan, daripada kemunafikan. Mon orèng mangkèn bisa ajâgâ bhâdhânna tako' èkakan macan, jhâ' sampè' ngènom racon, jhâ' sampè' ngakan-ngakan bhârâng sè bahaya, maka ta' jauh pentingnga, bahkan jauh lebih penting menjaga keselamatan iman bân Islam. Nah, dhâddhi orèng sè, napa? Orèng sè berakal, dhâbuna Imam Sufyan bin Uyainah, orèng sè mengetahui tentang kebaikan ataupun kebajikan, kemudian orang tadi itu mau mengerjakan, mengetahui tentang keburukan, kemudian orang tadi itu mau meninggalkannya. Baru nèka èkoca' orèng sè berakal. Mungkin karo coma tao. Arèya kakanan, arèya racon, arèya tamanco, arèya kotoran. Ta' dhâddhi orèng berakal. Hatta orèng ta' berakal pun tao bisa membedakan. Hayawan bisa mèdâ'aghi. La bherri' bâto ghuy kakan bi' embi'. Hah? Bherri' bâto ngè, bherri' kaju ngè, bherri' kaju pèlaran ro ngè embi' ngè, ghuy kakan. Ta' kèra, jhâjhâl bi' rebbhâ. Walaupun ta' berakal, tapè bisa ngarassa'aghi. La kulâ sampèyan kan dhâng-kadhâng kala bi' kèwan. Akal nèka saongghuna sè bisa ngala'aghi makhluk-makhluk hayawan. Gojho yang begitu besar badannya, tapè ketika èkennèng manossa sè berakal bisa ghâbây sirkus, para hadirin. Karena kèwan ta' berakal. Duduk, soro toju' dhâddhi gajah duduk. Hah? Padahal abâ'na rajâ, coma ghâbây maènan bi' orèng sè berakal. Èghâbây jhâjhân malah, kuping gajah. Ya ndak? Hah? Akal. Kèng sayang seribu sayang, akal orèng mangkèn bânnya' ta' èangghuy, justru èrosak bi' bhârâng sè nè-bânnè, ganja, narkoba, naudzubillah. Hewan sè palèng buas macan, serigala. Bisa ghâbây perlombaan, loncat, loncat. Padahal, mon sampèyan mungkin ècakar sakalèyan, wo, kakowadhânna macan bisa 40 orèng. Tapè neng taman safari, neng kebun binatang, èkercis. Sebab nah, ghuna'aghi akal. Sopajâ akal nèka bisa salamet. Mon bisa, nah, membedakan bainal haqqi wal batil, terus mengerjakan sesuatu yang benar, meninggalkan sesuatu yang buruk, maka itulah letak berfungsinya akal kita. Manakala akal tidak berfungsi, maka tak mungkin bisa membedakan. Mungkin hayawan pun akan lebih terhormat daripada orang yang tak berakal. Ah, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ah, ghuna'aghi akal. Majelis è dimma'a bhâi la. Ta' osa fanatik dhâddhi orèng. Mon ta' dâru ta' ngajhi, yâ. Otak apa kakè, jâ? Enjâ' kok kadhung mantep. Èlmo wahid, Rabbuna wahid, Nabiyuna wahid, Kitabuna wahid. Pangèranna sèttong, Allah, Nabbhina sèttong, Kanjeng Nabbhi, èlmona sèttong, somberra sèttong, dâri Ghustè Kanjeng. Anapa sè dâ'-mèdâ'aghi? Hah, walaupun semma' dhâng-kadhâng, tapè akal ta' èangghuy. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan ghi' èberri' akal sehingga bisa menghadiri tempat-tempat sè bhâghus nèka. Mator moghâ dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Warhamna ya arhamar rahimin. Waghfir lana ya khairal ghafirin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumidh dhalimin. Ya sami'al aswat wa ya mujibud da'awat. Isma' sautana wastajib da'watana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.